Haigh, conas tá agat? Sa bhfíseán seo beidh mé ag breathnú ar an tuiseal ainmneach, cad is brí leis agus cén uair ar chóir dúinn é a úsáid agus conas gur féidir linn é a aithint in abairtí. Is é an fheidhm atá ag an tuiseal ainmneach ná tagairt dhíreach a dhéanamh do rud éigin agus leis sin rud éigin a ainmniú. Agus má tá tú chun tagairt dhíreach a dhéanamh do rud éigin, ciallaíonn sé sin nach bhfuil aon rud ag teacht roimh an ainmfhocal, cosúil le réamhfhocal simplí nó réamhfhocal comhshuite nó nach bhfuil an t-ainmfhocal seo sa ghinideach ceart. So, cúpla sampla bunúsacha ná an t-iora, an phictiúrlann, an fear agus an guthán. Anois, féach go ndéanann siad seo tagairt dhíreach, mar a dúras, do rud éigin agus go n-ainmníonn siad rudaí. Tá dhá cheann acu seo firinscneach agus tá an chéad dhá cheann baininscneach. Anois, más féidir le hainmfhocal atá sa tuiseal ainmneach a bheith firinscneach nó baininscneach, ciallaíonn sé sin gur féidir le hainmfhocal atá san uimhir iolra a bheith sa tuiseal ainmneach freisin. Agus na gutháin, deirimid. Go breá. Ach anois, cuirfimid na hainmfhocail sin in abairtí agus feicfimid an féidir linn an tuiseal ainmneach a aithint agus a phiocadh amach sna habairtí bunúsacha seo. Agus más féidir é a dhéanamh sna habairtí bunúsacha seo, is é sin an chéad chéim nó an chéim is tábhachtaí agus tú ag iarraidh tuiseal ainmneach a phiocadh amach as abairtí atá i bhfad níos casta. Anois, shiúil an fear ann, déarfaimid. Anois, sa cheann sin, cá bhfuil an tagairt dhíreach don rud? Sé an fear an rud, agus seod an tagairt dhíreach dó. Sin é. Ní gá an scéal a dhéanamh níos casta. Anois, cad a tharlaíonns nuair a dheireann tú shiúil an fear mór ann? Sa chomhthéacs seo, tá sé seo, tá an aidiacht seo ag déanamh cur síos ar an ainmfhocal seo, sin an fear, agus dá bhrí sin is leis an ainmfhocal an aidiacht, agus tá an aidiacht sa tuiseal ainmneach freisin. Tógann sé leis isteach sa tuiseal céanna é. Déanann an t-ainmfhocal é sin i gcónaí, agus feicfidh tú go bhfuil sé sin fíor faoin tuiseal ginideach agus faoin tuiseal tabharthach agus na tuisil eile freisin, tuiseal gairmeach agus mar sin de. Anois, féach sampla amháin eile. Shiúil Mícheál ann. So anois, níl ainmfhocal in úsáid againn per se, tá ainm dílis in úsáid againn. Ach tá an t-ainm dílis seo sa tuiseal ainmneach freisin. Mícheál. Agus tá súil agam go bhfuil fhios agaibh, tá leagan ginideach ag an-chuid de na hainmneacha Gaelacha agus, bhuel, tá acu uilig. Agus fiú mura n-athraíonn siad, is féidir leo a bheith sa ghinideach. Agus sa chomhthéacs seo, toisc gur tagairt dhíreach é sin do Mhícheál, tá fhios agam go bhfuil sé sa tuiseal ainmneach. Anuas air sin, tá sé ag ainmniú Mhíchíl. Ceart. Tá sé ag rá Mícheál. Agus leis sin, tá sé sa tuiseal ainmneach. Cúpla sampla eile. Cuireann sé seo daoine amú uaireanta. Chonaic mé an fear ann aréir. So tá an abairt ag éirí beagáinín níos fada agus beagáinín níos casta agus forainm ann agus mar sin de. Ach féach arís, tá mé ann agus tá sé sin go breá, baineann sé sin leis an mbriathar. Tá nasc idir chonaic agus mé nach bhfuil baint acu leis an mír seo. Ar an mbealach céanna, is féidir a rá gur aonad é sin, an fear mór, agus gur aonad eile é sin, chonaic mé an fear mór ann aréir. Ná bíodh aon bharúil ort go bhfuil an nasc ansin nó aon rud. Ceart go leor? Sin mar atá na rudaí ag teacht le chéile. So chonaic mé, sin an briathar agus an rud atá ag feidhmiú. san abairt. Agus ansin an fear mór, tá sé sin ar eolas againn ó na samplaí bunúsacha sin, agus ann dá réir sin tiocfaimid chuig na míreanna eile san abairt ar ball. Díreoimid anois díreach air seo, agus an tagairt dhíreach atá seo don fhear seo atá mór, mar a tharlaíonn sé. Sea, is tagairt dhíreach, ainmníonn sé an fear. Sin é, ná déan an scéal níos casta. Agus seo sampla, chonaic mé Mícheál ann aréir. Go breá. Tá's agaibh go bhfuil sé sin ceart ó na samplaí bunúsacha. Ach féach an sampla seo freisin, chonaic mé é ann aréir. Féach ar sin. Tá sé seo sa tuiseal ainmneach freisin. Ceart? Breathnaigh ar na samplaí eile. Agus tá's againn go bhfuil sé sin sa tuiseal ainmneach. Anois, sampla amháin eile ná is fear Mícheál. Tá, níl ceann ar bith de na hainmneacha seo faoi réir ceann eile. Agus deirim seo toisc go múintear an riail aisteach seo do dhaoine ag am amháin nó am eile. Is é an rud a, ní cuimhin liomsa go díreach cad tá ann toisc nach ndéanann sé mórán céille domsa ach deirtear le daoine gur gá go mbeadh an dara hainmfhocal agus 2 ainmfhocal ag teacht le chéile sa tuiseal ginideach. Agus ní bhíonn sé sin fíor i gcónaí. Bíonn sé fíor uaireanta, agus ar bhonn ginearálta, ach má smaoiníonn tú faoi ról na n-ainmfhocal san abairt agus an bhrí atá leo, feicfidh tú nach bhfuil aon nasc nó nach aonaid iad seo, fear agus Mícheál, ar aon aon bhealach gramadúil. D'fhéadfá a rá is fear é nó is fear mór é nó is fear, ó, gabh mo leithscéal, is fear Mícheál Mór, rud éigin mar sin. Agus is aonad ach 1, an 2 aonad sin. Anois, tá fhios agam go bhfuil sé, go bhfuil an, sé seo ag tabhairt tuilleadh eolais dúinn faoi Mhícheál. Tá sé sin go breá. Ní, ní, ach ní le Mícheál an rud seo nó an t-aonad seo nó níl sé faoi réir aige. Níl ann, níl ann ach 2 rud éagsúla, 2 rud éagsúla san abairt atá ag déanamh tagairt dhíreach do rudaí agus táid tagtha go díreach le chéile toisc gur féidir linn é sin a dhéanamh agus go ndéanann sé sin ciall sa Ghaeilge agus mar sin de. Ach tá an 2 cheann ann in aice le chéile agus níl an dara hainmfhocal sa tuiseal ginideach. Sin an rud is tábhachtaí agus tá an 2 cheann sa tuiseal ainmneach. Sin an rud is tábhachtaí freisin. Tá súil agam go ndéanann an chuid dheireanach sin ciall. Tá sé beagáinín níos casta ná na na samplaí eile seo. Ach más féidir na haonaid bhrí a phiocadh amach sna samplaí bunúsacha sin, tá súil agam go ndéanann sé sin ciall. Agus ar bhealach, tá súil agam nach ndéanann sé ciall do gach éinne agus go bhfágfaidh tú ceist nó teachtaireacht faoin bhfíseán agus go mbeimid in ann é a phlé agus b'fhéidir rudaí a shoiléiriú. Ach fágfaidh mé ansin é. Sin an tuiseal ainmneach, tagairt dhíreach do rud éigin, ainmniú rud éigin. Tá súil agam gur chabhraigh sé sin.